posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 23 November 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka, komanso president amene amayankhulira anthu amene alibe kuthekera kuzera bungwe lawo lotchedwa Malawi First limene limamenyera ufulu amalawi. Ndipo lero lino Bon Kalindo wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetsa. Kwathu kundilande dela lokoma dela logwerezana kwathu kundilande ndagoma ndi mbiri yake chiyambi cha ndale ndikundilande inde zonse zabwino simayamba kundilande ndilande wawa kwathu kundilande dela lokoma dela logwirizana ndilande muli bwanji kwa mfumu Chakana, kwa Matope, kwa mfumu Antambalika, kwa Mulanga, kwa Gamulani, kapena tinenenso kuti kwa mfumu Mpembu. Imene ndi ndilande Amoze Koma guys, ndilande simafuna zamanyi, ndilande ili kati mangochi, ndilande simafuna zosavuka, ilibe kutati uyuyu atikhandu wako nkuno, koma ngati ukupanga za uchisiru, ndilande simagawa masiwiti. Imene iya ndi ndilande simafuna za uchisiru, ndilande ndi dera lopsa kwambiri, imene ijayo ndi paokha, ziko la paokha. Ndipo china chilichonse chimene munthu ungafune, olo kuti ufuna upange galimoto imatuluka mu ndilande, kufuna china chilichonse chimachoka ku ndilande. Choncho ndilande sigawa masiwiti, ndilande ilibe kutati uyu ndi mwana wa president, kapena ndi minister, kapena khani mkazi wa president, kapena ndi wachipani cholamula. Ayi, ndilande imapanga zinthu zodabwisa kwambiri. Ena akhonza kuthamangisidwa koko ndi miyala, magalimoto wawo kuswedwa, anthu ena oti ndi olephera kuyenda koma ndikumakwanisa kuyenda chifukwa chothawa ana mundilande. Ndilande yomwe imakhonzanso pakapita nthawi pang'ono ndikulandiranso anthu ena konko monga mmene zinalili dzulo. Amoze ang'ambika awere kwaona polisi awere ali ndi futi kuyiwazo kuti abwera ndi ministala, mabausa zamazitamaja kuyiwala zokuti ife ndi mabausa, anangoti mwendo nditandisi wawa kwathu kundilande ine ndagoma ndi mbiri yake chiyambi cha ndale ndikundilande inde zonse zabwino koyambira ndikundilande ndilande Bon Kalindo uzaswedwa straight nditu ndikuthokozeni anthu akundilande nonse kwa mafumu amene
ndakujulani ochokera ku makata ochokera pa mafulasi chifukwa mafulasi sonayo solusi masevera ichi ndi chizindikiro choonesa kuti zinthu sizili bwino muno m'Malawi. Kundilande ndi kumene kumaonesa temperature ya politics. Ngati mukufuna kuti muziwe kuti ifeyo chaka chino tiwina kuwina tu kwa genuine osakhala kobera zisankho, ndiye indicator number 1 ndi Ndilande. Ili ndi phunziro limene likuyenera kuti lipite kwa onse andale, chifukwa pano pa MCP mwatanganidwa ndi kumunamiza president wanu kunena kuti bwana ndipo anthu akukufunani kopsa. Akanakhala kuti andale amamva zimene timalankhula, andale athu aku Malawi amakondwera ndi kuuzidwa chilungamo, achakwera ndi gulu lawo akanangosanzika mama wa umene. Chifukwa olo mutapanga ma tactics obera, mutapanga china chilichonse chofuna kuti iniyonso mubwerere pa mpando, masaini akuchita kuoneka kwina kulikonse kumene mungaende, anthu angokutukwanani. Anthu ena amanena kuti iyayi ku Central Region ndi kumene Chakwera akukhola fanzi, ku Central Region ndi kumene akutukwanidwa. Posachedwa pompano ndi uja anathawa kusalima kuyenda waphijia kuzera mkatikati mwasalima ndikusiya tala ndikukatulukira pa chipatala nsewu wa kunjanji ndikumapita ku Lilongwe. Ziko limene anthu ake ndi osauka kwambiri, ndipo imafikapo nthawi imene anthu amatopa. Koma vuto ndilonena kuti anthu andali simafuna kuuzidwa chilungamo. Ngati kuli munthu amene safuna kuuzidwa chilungamo ndo andale, amafuna azinamizidwa. Kutero kwena anamuyimbira zulo president kumamuuza kuti koma bwana Kundilande ndi MCP ndi atilandira. Bwana tinali ndi akunkuyu kuti tikaone bridge ya Nasolo, koma bwana tunde kunali anthu tikufuna ma t-shirt, nkhope ya Chakwera ife taizowa, ndipo tikumufuna Chakwera. Bwana anthu akuvuta, ndipo ndikupemphera president kuti sonanu chonde nimene mukufuniridwa kuno ku Blantyre tabwerani pa Ndilande muzacheze, komanso muzayende wapasi anthu akulandiranitu kutilande. Abwana Chakwera chonde tabwerani pa Ndixiville muzacheze anthu akukufunani. Inu taina cha Ndilande anamuthamangiza kupita Mutalika, kuno inu simungathamangisidwe, tabwerani muzacheze titu. Bwana Kundilande kuli mafuta, anthu akuthira magali moto angofika pa filling station pokuthira kumapita. Izi zikumveka kuti ati kunja kuno kavuta mafuta. Kundilande mafuta aliko. Bwana chimanga anthu akuchita mu Ndilandemo ndipo chikugudwa mochipa. Izi zikunenedwa kuti anthu akumagula kabigiri 5,000 kapena 6,000. Ndi adani anu amenewo bwana. Inu chimanga chikupezeka tu bwana. Zokuti chimanga ndi 60,000 thumba. Kundilande kuno anthu akudya bwino, ndipo mutabwera anthu azangogona mutala kumakuyamikirani, kumavula zovala ngati mmene Yesu anayendera ali pangamira pajapo polowa mu Jerusalemu. Bwana inuyo Chakwera inuyo tabwerani. Vuto la dziko lathu sitimafuna kuvomereza kuti talephera. Kunena kuti ineyo zinthu zandivuta sikuti munthu unganyozeke, koma andale mmanamizana. Ku Malawi kuno anthu akuzunzika kopsa. Ulamuliro umene waonesa anthu nyekhwe, ulamuliro umene wapangisa kuti zibwenzi za anthu zithe, ulamuliro umene mabanja atha, ulamuliro umene anthu azimangirira, ndipo anthu ankangomva kuti kunja kuno anthu amavutika. Koma Chakwera uli ndi nsambi zazikulu, ndipo iwe Mulungu akuyendere iweyo. Lero tikamakuona ni mukamapanga mafilimu omafuna kwati muzabere zisankho, komatu kuno kuzanunkha mpira, ku Malawi kuno kuzanunkha. Maiko ena akunama koma kuno kokha kuzanunkha.
ngati muli anzeru mukanangochoka silentire kuti musunge kale gasekanu kasalako, koma kuti muzipanga ma tactics omauza anthu ndikumagula za nzika, kumagula zovotera zawo za kumeki, kumafika saizi yomauza anthu kunena kuti pakali panopa machini athu aonongeka, anthu kukanika kulembesa, kumapita m'maprison mungati mmene mukupitira kuzomba prison, mwapita kuzomba mawiki amene waku prison, kukamenya akaidi, kusecha akaidi, chifukwa chokuti atchula zina lapita Mutharika ndi DPP, ndikumaka alanda zovotera zawo ndikumaka ziwotcha mu ofesi mwawo. Si ndi mistake yayikulu imene mukukonza. Koma vuto ndilonena kuti ku Malawi kunoko tili ndi apolisi athu amene amagwira ntchito ngati makadeti a MCP, anali kotu anzanu mbuyomu, anzanu amene amazitenga ngati ziko lindirawo, koma leroli anapita onse, mphamvu zawo zidatha. Iniyo mukanakhala anzeru ndi achatimakuuza nikunena kuti advisor wanzeru amamuchita advise munthu wache mwansanga zili ngati coach wa mpira, akamuona player kuti sakusewera bwino amamutulusa. Koma ma advisors athu akunoko ku Malawi kuno, malo mokuti amuchita advise president, amamudikira president achita advise iwo chimene akuziwa ndikunyengana ndi ana m'maofesi aku State House, chimene akuziwa ndikuba makobiri basitu, chimene akuziwa ndikunamiza anthu kunena kuti bwerani muzatengeza nifiyo ndikumapasana ndi ana azukulu wawo, ana a sister awo, ana uncle wawo. Palibe amene akupindula ndi nkhani ya nifi, malo mokuti ziko lonse likanapindula akupindula ndi anthu a MCP. Komanso anthu a MCP wotu enawo kuti apindule ndi kuti agonedwe ndi ma ministers. Mwanyanyati kwambiri ma ministers a MCP, mungochuka ndi kunyenga azikazi aye nyache. Lero ndi zimenezo mwaziona kundilande, titengerepo phunziro ndena mwaziwa patangopita tu maminisi ochepa chithamangireni ndi miyala yakasulubwe, miyala yana kasulubwe ija yoyera ija, mutathamanga ndi miyala. Anzanu soto anapita konko ndikukakondwa kwambiri, anthu ndikuachemerera. Mukamapita mmuzi mwaini muzipanga odi mongaso mmene kulili ngati kwa mbaluku sotu ayuti munthawi ina anaziona, anagwidwa kumeneko chifukwa chosapanga odi. Osamangopanga za matama kumazitenga mphamvu makamaka pamene tikupita ku kampeni apa. Mukuyenera kuti mukonze zinthu zanu. Izi atimakuuzani zanaziya kunena kuti samalirani anyamata azikwanjewa mukuwatulusawa, nawo sotu anzanu akatulusa zikwanje zawo Malawi sazakhala bwino. Koma munkanena kuti ndi chincha madrama, kutero kujaja chamba, kutero kwa achituma kuti chizilankhula zimenezi. Nanga chitulusire nizikwanje palilongwe ajamuka achemerera ansundo yajawo, chitulusire nizikwanje zijapapita 2 weeks ngati ndiye ndizi mwaziona tu ndilande zinda woopsa kwambiri. Nthawi ino amachallenge mukanayitanizana mukale ndi meeting yanu mukambirane ma affairs ya ziko lino. Nthawi ino andale mukanayitanizana muuzane kunena kuti ziko lisirili bwino. Koma anthu akuno ku Malawi ndife anthu adyera, anthu ongofuna basi tizikhutisa mimba zathu. Koma ziwani kunena kuti bulantaya anthu akuzunzika kopsa, ndipo amene anakuuza ni kunena kuti musamuse china chilichonse muzipita nacho kulilongwe, mukupangisa kuti bulantaya ikhale town ya anthu osauka. Ini jeno tingonena kuti palibe chimene mwapanga inu chimene mungaloze kuti mwachikwanisa mu 5 years imeneyi. Ndipo mukamanena kuti mufuna muzasamalire anthu kunena kuti fertilizer zakhale 9,995
komanso chimanga chizakhale thumba la 50,000 komanso kuti mafuta azapezeka paliponse makozwira kuti sataniki ikuyenda, sataniki ili paliponse, sataniki mwasavuka nayo. Ndi apa mukuwauza anthu kunena kuti mulembedwe za fetereza, kuti mugule fetereza uzivinikira diso limodzi ndi kumaliphinya, komanso nthawi zina uzivinikira onse azikujambula. Kodi kuvinikira diso limodzi ndi kumaona linali ndiye ipose sataniki? Komatu chaka chino tiona zinthu zoopsa kwambiri. Tinanena kuti 2024 Amalawi muona zimene inu simunazionepo chibadwire, ndi izi mukuziona zinthu. Bon Kalindo the Dizzy, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Wawa kwati kumudirande amuze matamanga swedi kwakwera gari kuti ainyaji kuzera kukulake la Malawi First, iyeyo amakhulupirira kuti amamenyera kapena kuti amayankhulira Amalawi amene alibe kuthekera kuti akayankhula mawu awo atha kumveka, ndipo iyeyo amabwera ndithu kawirikawiri kuyankhulapo ndithu, ngati kuli kuzuzula, ngati kuli kuyamikira amayamikiranso, ngatinso kuli kumwalula sabisa chichewa.